Күн систиэмэтэ. Онто биһигэр бар сылдьааччы күн күн манна бар. Хас биирдии компания тус-туһунан талар күн систиэмэтэ. Биир күнүттэ. Манна турар. Бу лепесток иһигэр күн баар, ону тула 8 планета диэ. Марс, Юпитер, Сатурн. Аны бу маны буоллаҕына бу туохтары баҕас салаалары бу салайар. Бу уолла барыта күн нөҥүлүүр. Бу уоллар күн нөҥүлүүр. Бу салайар. Бу манна барыта өйдүүр. Ону бары ырааҕа бэппит, ол иһин көстүбэт, полус буолан көстүбэт. Өчөтө хас биирдии постук иһэр күн бар да? Биирдии күннээхтэр бэлэрэ да? Бэлэрэ күннээхтэр. Ол ырааҕа бэппит көстүбэт. Бу күнү истибэтэх. Оны аны таххан күн киэһэ хараҥа көрөп төһөлөөх да сулус баар миллионер сулус баар. Ол онтуга билигэр бар. Оннук киэр бу аан галактика киҥкинии киэҥ куйаар. Өллөхпүтүнэ манна барабыт, дьылҕаларга барытыгар чыпчылыыр бөтүрөккө ханна манна төһөлөөх да арааһыны планеталар бааллар була аадыбыскай планеталар ырай планеталара ол онтон дьэ бу нуулар кэлэннэр булан ололор бу маны айбыттар туппуттар бу кыра лепестогу олар кэлэн хонтуруоллууллар НЛО-нан көтөн кэлэллэр уоран илдьэннэр бэрэбиэркэлииллэр эксперимент оҥороллор Онно быгылар туох Ити ыыталлар этэ, ыытыахтаахтар. Бэйэлэрин таһымнарынан. Ону хаамай элбээн ньиргэни бу биһиги ыытар. Дьоннор. Ол ону ол ыытар туохпут туохпут бу саҥабыт саҥа күүһүнэн. Бу быһанаабыт күүһүнэн. Бу толкуйдуу толкуйбутунан, бу танна сылдьар таҥаспытынан, сурукпутунан, бичикпитинэн, ол ойууларбытынан Туох баарынан бүтүнүттэн ыытабыт. Бу тутта-хапта сылдьарбытынан барыта ыытабыт. Ол энергияны кинилэр ылаарылар. Баһаабыт аһаан аһаабыт энергиябыт кытаанах энергия буолар. Ону буолла биһи чараас эйгэ энергиятыгар кубулутаммыт кинилэргэ ас оҥороммут, энергия оҥороммут, информация оҥорон ыытыахтаахпыт. Кинилэр ону иэстииллэр. Оннук ыыппат буоллахпытына биһини оройго биэрэллэр, ыарытыннараллар. Арааһынайга түбэһиннэрэллэр. Ол иһин олохпут дуу. Онно наһаа киирдэхпитинэ, ол ону аны ыраас энергияны ыытыахтаахпыт. Улахан вибрациялаах ыраас энергияны, сырдык энергияны. Ол сырдык энергияны сырдык киһи ыытар буоллаҕа. Ол киһи киһитэ ыытар буоллаҕа. Ханна бу этиһэр, охсуһар, сэриилэһэр, өлөссөр, куһаҕаны маатырбыт киһи ол онно дьэ хара энергияны ыытар, хара информацияны. Ол оннук дьэ биһи буолла киһитийээрибит, Үчүгэй информацияны ыытаарыбыт, биһикини дьэ бу төрүөхпүтүттэн өлүөхпүтүгэр диэри үөрэтэллэр. Арааһынай дьэ бу фольклорунан, арааһынай тон үөрэҕинэн үөрэтэллэр, үчүгэйи куһаҕаны араарар үөрэтэллэр бат да. Дьэ бу олоҥхобутунан иҥитинэн бүтүннүүтүнэн биһитини киһитэтээрилэр. Дьоно киһитийдэхпитинэ, эрэйинэн ону киһитэтэллэр. Эрэйинэн. Антон манна эрэйэ суох олордохпутуна, Таах көҥүл босхо наар барыта бэлэмҥэ бэлэмҥэ олордохпутуна кими даҕаны сыаналаабат, кими даҕаны аанньа ахтыбат, барыта бэлэм, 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 маттыбыт үлэлээбэт, үчүгэйи куһаҕаны араарбаппыт, наар бэйэбит эрэ туспутугар илиибит оччо хараҥаран киирэн барабыт, хараҥаран киирэн тэтиммин мөттөөн барар, оччо хараҥа ньиэргин ыытабыт. Онон төһөнөн хараҥа ньиэргин ыытабыт да инньэ сирбит Киттийэр иньэ сирбит мөттүүр ыалдьар. Ону иньэ сирбит тутула сырдык энергияны ыытыы. Төһөнөн элбэх сырдык энергияны ыытабыт, оччоно иньэ сирбит чөл була айылҕабыт чөл буолабыт, тыыннаахсытабыт. Дьоччоно ол оннук же энергия бу төһөнөн элбэх киһи истэр даҕаны оччоно элбэх күүстээх энергия таххар оннук саха тыла били этиллэр була күүстээх тыллар эттэ. Күлүүс тыллар бааллар, олор этиллэллэр, этиллэллэр, ылланаллар хас эмэ хас эмэ түүннээх күнү быһа ол онтуга буоллаҕына, онтуга буоллаҕына туох буолар? Эйгэни үөскэтэр, хака эйгэтин үөскэтэр. Хака эйгэтин. Дьэ ол хака эйгэтэ үөскээтэҕинэ бу манна курдук эйгэ үөскүүр, саха тыына, хака эйгэтэ. Олоҥхо суолтата онно сытар. Уонна энергия таһаарар. Күүстээх энергия. Төһөнөн элбэх киһи истэр. Ол иһин саамай главное бу олоҥхо ыһыаҕар ону туохтуохтаахпыт, тутуһуохтаахпыт. Эйгэни күүһүрдэр, эйгэни үлэтинэн саха тыынын элбэтэр, ол тула ол ону хайта өйдөтөбүт, ону хайта хайбыт диэн тиэмэҕэ сүнньү онно сылдьыахтаах диэн толкуйдуубун. Таабы өккө толкуйдуу.